Welcome to another episode of Arakan on Fire. I'm your host, Mohammed Noor. We will bring this episode with the latest incident that happened in Arakan and in Saudi Arabia. A recent issue that almost triggered a fresh conflict between Rohingyas and Rakhine in Arakan due to 26 workers that working in Saudi Arabia, in the city of Jeddah. Saudi Arabia is a developing country with a developing infrastructure, requires many laborers and skilled workers from different countries. Among these countries, one of the countries is Burma. For the past few years, workers from Burma started to come to Saudi Arabia to earn their livings. Among these workers, in 17 December 2010, a group of 26 Burmese workers were brought for the service sector by a few recruitment agencies. This group of workers consists of different ethnicity and religious backgrounds, such as Muslims, Rakhines, Burmese, Christians, Hindus, and others. This 26 group of workers supposed to arrive 2 weeks earlier than the 17 December 2010. Sachawane general tolare so the nango sakone December yaula comedy general person yoji plan tamu season bi dwa bi aro turo khana sam naw song sachawane date tha bi do general lein mo tin bi lai de tin myin lo khaw ba ta 3 ya tangko changko yakwa chinzo pula tangko ka no hout da. Due to late arrival, they could not join that phase of the work, so they had to wait for the next phase, which was after 3 months. During this period, they were left unemployed and hungry and suffered many problems. Sale sabi alubo tu olo lomya di lomya jono ma sale wo mshi e wo sinna wo so ro ni da yi phit ne de ari chei ma jono ro tu ane bi do jono pasan tawn de kha ma di black po no black su ro ne yaw jono ro twa bi do 26 yaw 22 yaw 15 yaw sale alubo twa bi do lan shot bi do jono ro twa bi do pasan twa bi do tu shi ma pasan twa bi de kha ma jono ro khoda ki kasam jono ro 10 pe ge de ada kurshit pe ge da kurshit jono ro pe ge de balon ma twa bi do black ma twa bi 5 jet 10 yaw to kurshit pe ge da Actually, Mammoth machine, Mammoth ka react nyo. Chano dio yaw de chai ma 3 la ti Mammoth ne chano lo ma tu. Diba company ma 3 la tro along ma pe di lo ba ho gulai ko lan chok do bi chue ti ne ngwe 2 jat dong ma chi do di lo ba chok do ya le. Ye pian pe lai do 5 jat pe lai de chi daw na pian la sa lai 2 ya la so kong do ye de bu da 5 jat ja le ko lo long na ya. During this time, many local helped them, and some of them were even Rohingyas. Kunyi bika luti shiye, na tonga toma de bubida maundo baka luti shikai. Toriga Muslim lumyo. Chano biora bo ngajet se to ai golel ka Rohingya lumyo ne bai do to me chi lai. Tro de chano ro chui la. Kilo batash yaw do le thoni la kaw me ka sei mi shi ka ne chano balo mo to chan phan bi do la bi do kilo batash ma le chano lai tawn sa ge ye de. Shi chano 3 la de ma di lo shi de. Chano ro ha pasan tawn de kha ma tro 3 la piet twa de. Chano ro tu ti che pasan pe ya me, sa sei pe ya me, ne sei pe ya me. Ma pe wu. Ma pe do chano ro golai ma Rohingya lumyo de shi de. Di buri do maung do wa lumyo de. Tro shi ya chano let phyan bi do chano ro a ji de so do lai tawn sa de chano ro
အဲ့မှာကိုလေးမှရှိတယ်ကွန်းဆိုင်ရမမူကြီးတို့ပါအများကြီးရှိတယ်လိုက်ကြည့်ရင်လည်းကျွန်တော်တို့ပြဖို့အစင်းနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ကုညီတယ်ဆိုတာငွေကြေးပေးတာတော့မဟုတ်ဘူးနော်ဆန်လေးပေးတယ်ငါးလေးပေးတယ်အဲ့လိုမျိုးစီသူတို့တက်နိုင်တာတွေသူတို့ပေးပါတယ်ကျွန်တော်ဟုတ်တယ်နဲဘောတော့ကုညီရပါတယ်ရောက်စားဟုတ်တယ်အများကြီးတော့မဟုတ်ပါစောက်တော့ဖို့အစင်းလောက်ဂျာမန်လေးပါလေးကျွေးတယ်ဒါပဲဟုတ်တယ်ထန်တယ်လို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါဟုတ် According to them, agencies in Burma told them they could earn about 300,000 to 400,000 Burmese kyat a month. Once they arrived, the amount was 400 rial for a labor and 700 for a skilled worker per month. 400 rials is equal to about 80,000 kyat, which is way below than their expectation. Most of them did not want to work with the company, so they started to work odd jobs off-site to earn an extra to send back their family back home. Due to this, not working in the same company brought them, there were many misunderstandings between the workers and local sponsors or between the agents since 2011. This problem has escalated to local authorities and to the Burmese embassies. ကျွန်တော်လာစားလေးတာစာချုပ်ခိုင်းအတိုင်းကိုကျွန်တော်ဒီ real မှာရှိမှမှာတိုင်းကိုဒီကျွန်တော်ရှိတုန်းကဒီဦးကျော်သူငိမ့်သူတိုင်းအောက်ကပါသူကကျွန်တော်တိုင်မွေးတရားနဲ့လည်းမတူဘူးကျွန်တော်ဖုန်းနဲ့ပဲအစားတယ်လို့ခါစားကျွန်တော်ပထမဆုံးစားတဲ့ဇာနိုင်စားသူကျွန်တော်ကိုအလုပ်တန်းကကျွန်တော်ကိုနှောင်ထုတ်တဲ့နေ့ကျွန်တော်ပထမဆုံးဦးကျော်သူငိမ့်ကိုစားတယ်ရခါကျွန်တော်ကစားတယ်ဆိုဦးကျော်သူငိမ့်ဆိုတာဆရာကိုရကြီးမှာကိုဦးကျော်သူငိမ့်ဆိုကျွန်တော်စားတဲ့အချိန်မှာဆရာဦးကျော်သူငိမ့်ကျွန်တော်စားတဲ့အချိန်မှာဒီဆရာဦးကျော်သူငိမ့်ကစားပြန်တော့လေးဆိုလေမောင်တကဂျတာမားတဲ့ငါတို့ကရီးရဲမှာလေရပိုင်အောင်ပြောတယ်တန်ယုံကလုံးဝတစ်ခုလေးအကူကြီးမပေးခကျွန်တော်လုံးဝမပေးခအကူကြီးဒီနောက်တစ်ခုကြီးဒီကျွန်တော်တို့ဒီတန်ယုံဂျတာမလို့တစ်ခါရောက်လာတယ်ရခါမောင်အလုံးသမားရုံးကို last week ကျွန်တော်ကိုပြောတယ်ကျွန်တော်အလုံးသမားရုံးကိုလာတယ်အလုံးသမားရုံးကတန်ယုံကဇာပေါ်လေးဆိုပြီးမောင်အလုံးသမားရုံးက pro ဒါပြန် pro လေးလူလိုလားစာလိုလားရရှုံပြန် pro ဆိုရင်ကျွန်တော်အလုံးသမားရုံးကိုလာတယ်အလုံးသမားရုံးကိုလာလို့လဲကျွန်တော်ကအလုံးသမားရုံးကတန်ယုံကလူလိုဖိုးလို့ပြောတယ်တန်ယုံကလူလိုဖိုးပြောခါအလုပ်တန်ယုံကိုကျွန်တော်တန်ယုံရှိဆရာဦးကျော်သူငင်းကိုပြန်လို့ဖုံးစားတယ်ဆရာအလုပ်သမားကအပိုင်ပဲပရော့နေဟာလူလိုအပ်တယ်မဟုတ်တာစာခင်းတစ်စောင်လိုတယ်တန်ယုံကိုစားအရှင် proper ကျွန်တော်ကရခါတော့အကောင့်မပင်လိုက်ရကျွန်တော်မမနဲ့ကိုရှိဒါလည်းစမ်းမကိုဒါက400တဘောတူလာဟုတ်ကဲ့400အနောက်မှာဘာပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကတန်ရှင်းသမားလေတန်ရှင်းသမားကို400လို့ပြော400အနောက်မှာတစ်စင် तू ကဗမာငွေ3သိန်းခွဲဆိုတာကိုသူတို့ agency တဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့တယ် agency နာမည်ကျွန်တော်တို့ agency နာမည် George ရှိတယ်ဦးအောင်လာတို့ရှိတယ်ဒီဦးလေးမြင့်ရှိတယ်ဦးလာမြင့်ရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟလားဥပါထုံးရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုအမျိုးရှိတယ်လीကျွန်တော်ပြောတာတော့ဒီသူတို့ကကျွန်တော်တို့သူကကျွန်တော်ဥဒူတို့တက်တယ်တက်တော့ကျွန်တော်မေးလိုက်တယ်ငါတို့လာတာဘယ်လောက်ရမလဲမေးတဲ့အခါမှာ तू ကပြောတယ်လာတာ3သိန်းဝယ်ရမယ်ငါတို့ဒီအစောဒီငွေပေးမပြောနဲ့ဟုတ်ကဲ့ဗမာငွေနဲ့ဘယ်လောက်ရမလဲမေးတော့3သိန်းခွဲပြောတယ်ပြောလို့ကျွန်တော်ပြောတာပေါ့ကိုရှိလည်းပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ကို George လည်းပြောတယ်ဒီ400ဆိုတာကစောဗမာငွေနဲ့တွက်လိုက်8000ပဲရှိတယ်ရောင်ုံမျိုးပါဆို8000ဆိုတာကျွန်တော်တို့အေးဆေးရှာလို့ရတယ်ခဏ2ရက်3ရက်လည်းကျွန်တော်ရှာလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်မလားခေါ်လာတာမမုတ်ပါတယ်ဒီကိုရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ခေါ်လာလာစား900နဲ့ချုပ်တယ်ကျွန်တော် technician ဆိုပြီးတော့ technician ဆိုတော့900ပေါ့ဟုတ်တယ်တော့ကတော့သူတို့တန်ဆက်ရုံမှာတလားပတ်ဝန်းကျင်လောက်ထည့်ပေးလိုက်တယ်ဒီတန်ဆက်ရုံမှာလုပ်တယ်ဒါပဲဟုတ်တယ်လားနပြီးသူတို့ကထုတ်တော့ထွက်ရတော့ကိုနိုင်ငံမဟုတ်ဘောစကားမတတ်ဘူးအဲ့လိုမတတ်တခါလက်မထိုးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပတ်စံတော့နန်းနေယူလိုက်ပါတာအလုံးမလုံးလည်းပေးမယ်လို့စာချုပ်မှလည်းပါတယ် Most of the workers complained to the Burmese embassy, which is located in Riyadh. According to the workers, the embassy so far has not provided any solution for them to restore their work and to return back their homes. They were left unemployed and faced many difficulties. During this difficult time of these poor workers, many Rohingya opened their helping hands to help these people because they are from the same country. In June 2012, when the violence triggered in Arakan, there was minor turbulences due to the anger from both sides, Rohingyas and Rakhines.
relative of Rohingyas or the victims which have been murdered and raped in Arakan, relatives of those victims resides in Saudi Arabia. There were some glitches within them. ကျွန်တော်အချင်းချင်းတောင်းပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ ဘာလို့မျက်မှောင်ရှိတယ်ကိုမျက်မှောင်ဆိုတာရှိတယ် ဟုတ်ကဲ့ တန်မှုပေါ့နော်သူ့အောက်ကနေပြီးတော့ဒီကိုကျော်သူညင်းဆိုတာရှိခဲ့တယ်သူတို့လည်းအချင်းချင်းကျွန်တော်ဖုန်းနဲ့လည်းဆက်တွေ့အကူအညီတောင်းခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အကူအညီမရခဲ့ပါဘူးညနေ2နှစ်ရှိသွားသူကဒီပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဦးဝဏ္ဏမောင်လင်းဆိုတော့ညွန်ကြားချက်ရရင်တော့သူတို့လုပ်ပြီမယ်သူတို့လည်းတော့ညွန်ကြားချက်မရလို့လားဘာလားဒါကျွန်တော်လည်းမသိကျွန်တော်တို့လည်းယနေ့အားလုံးတော့အကူအညီတောင်းထားပါတယ် အခုတော့ကျွန်တော်ခင်ကောက်မခင်ခါရပါလေအရင်ကကျွန်တော်တို့ဒီရခိုင်မှာပြဿနာဖိုက်တဲ့ခါကကျွန်တော်တို့ခင်စားခါရခင်ကောက်ခင်ခါရကျွန်တော်ပုံလေးရဒီမှာရှိရလူကြီးကိုလေးတောင်းရမွတ်စလင်တချို့ကူညီပေးလူကြီးလေးရှိရလူကြီးကိုတောင်းတချို့ဒီ right side လူကြီးကဖုန်းနဲ့ပြညာတော့ခင်ကောက်ပြီး နော်မွတ်စလင်နဲ့နေဘူးတဲ့ပြဿနာမရှိအခုကတော့အေးဆေးပါကိုညီကိုတွေလိုပဲ Problems with these 26 workers has started about 2 years ago when they have arrived late and when they were left unemployed, when there were no food for them to eat and no one is there to attend. This problem continued for the last 2 years from local authorities to Burmese embassy to foreign ministries and labor ministries of Burma. Unfortunately, some of the Rakhine and Burmese racist group has twisted this story to a different direction to serve their interest without thinking of any consequences for these poor workers who are left with no jobs. Accusing Rohingya community in Saudi Arabia of threatening them and harassing them. And even further, they accusing of attacking them and threatening them to death, not letting them to leave the country, and there is no future for them. Some of the Rakhine and Burmese media has taken this issue and used it against Rohingya in Arakan to inflame the Rakhine community and to start a new and fresh violence in Mongdo and Buthidaung and other parts of Arakan. This group of 26 workers issue has only started between their local sponsors in Saudi Arabia and Burmese recruitment agencies of their misunderstanding but racist group blaming Rohingya community to serve their narrow-minded purpose and to trigger a new violence which they have been hoping for. Rohingya communities has nothing to do with this problem or with these issues that is concerning these 26 Burmese workers, except helping them when they need shelter and food. But in return, the Burmese media and Rakhine racist group has turned this story to use against the Rohingya community, for both in Saudi Arabia and in Burma. Instead of helping these workers to gain their rights and help them to leave them to solve the problem. ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီတမနာကြီးဦးသိန်းစင်အနေနဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်20ခါရောက်ကိုအတဲနိုင်ဆုံးအမှန်ဆုံးခေါ်သည်ရှင်ကျွန်တော်တို့တကယ်အကြီးရဲ့ဒုက္ခရောက်လာဆော်ဒီအာရေဗျမှာကျွန်တော်တို့အဘကိုယ်တိုင်ကိုကြီးမရမယ့်ကိစ္စကျွန်တော်ဆော်ဒီ The voices of these victims, of these workers, who are begging for help. But unfortunately, the racist groups and narrow-minded Burmese with self-interest has twisted this story into a different direction to inflame and to bring and to cause new problems. Crying out for help from Burmese embassy, from Burmese government, and from Burmese people. But unfortunately,
politician has no interest in helping people rather than inserting and instigating problems between communities so that they can lead, so that they can have them, so they can own both parties by making them fight. We will end with a note. These 26 group of people called out loudly and asking for help, and their call has remained unanswered. Thank you for watching this report. I'm your host, Muhammad Noor. This is Arkan on Fire.